Соьлжа-ГӀаларчу «Мемориал» куьйгалхочун Титиев Аюб гӀуллакх хьокъехь таллам бар дирзи. Иза бехке во наркотикаш латторна. Шина агӀоно дийцарш дийр ду тӀедогӀучу оршот дийнахь. Болчу хаамашца, карара бутт бовш кхело бовзуьйтур бу шен сацам. ШолгӀа шо ду бакъонаш ларъярхо лаьцна латто. Титиевс бехк тӀе ца лоцу. Наркотикаш полисхоша шена кхийсина ю бохуш чӀагӀдо цо. Мухьаммад-Ӏела цӀе йолчу Оьрсийчоьнан вахархочуьнга бехк кховдийна Германин федерал прокуратуро. Талламчийн версица, 2011-чу шарахь ша Германи кхачале дуьйна экстремистийн идеологин агӀонча хилла ву иза. «Шпигель» хьосто яздо, Нохчийчуьра ву вуьйцу Мухьаммад-Ӏела бохуш, амма кхечу зорбанаша тӀечӀагӀйина яц и информаци. Украинан Ӏедалша экстрадици йина гӀалгӀа Тумгоев Тимур Оьрсийчоьно бехке ца во Донбассехь оьрсашна дуьхьал тӀом барна. Делахь цуьнга кхийдо бехк кхаа артиклца бу. Дийцарехь, 15 шарера 20 шаре кхаччалц хан кхачайо цунна набахтехь яккха. Стохка Украинас Оьрсийчоьне дӀавелира Тумгоев Тимур. Асад Башаран ражна дуьхьал Шемахь тӀемашкахь хилла ву бохуш, бехкала хьарчийна иза. Кремлна дуьхьал санкцеш дӀаяхьа Американ президента Трамп Доналда хиллачу сацамах комментари йитина Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Ма-дарра аьлча, Вашингтон Оьрсийчоьнна дуьхьал интернационал кхолла гӀерта, цхьайолу пачхьалкхаш шена тӀеерзош, вукхарна кхерамаш туьйсуш, шантаж еш, Оьрсийчоьнехьа церан цабезам гӀаттош, яздина Кадыровс. Байначу баттахь дуьйна Туркменистанерчу маьршачу кепехь латархойн тобанан куьйгаллехь ву олимпикан чемпион нохчо Ирбайханов Рамазан. Хасавюртарчу латархойн школехь кхиъна ву иза. 2008-чу шеран олимпикан ловзаршкахь дуьненан, Европан чемпион велира иза Туркойчоьнан байракх бухахь. Иштта бу Маршо радион боццу хаамаш. ХӀорш, кхиберш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь а, социал машанашкахь а.